Wadidaw, lihat ada banyak sekali mainan berwarna-warni. Wow, sangat keren-keren, mantap. Ayo kita kumpulkan dan kita susun dalam keranjang ya. Widih, kita lihat. Wow, yang ini ada pesawat terbang. Wah, kita susun di dalam sini ya. Wow. Widih, ada juga speedboat. Wow, mantap. Kita susun di sini ya. Widih, ada mobil balap berwarna kuning. Sepertinya mobil balap Lightning McQueen. Wow, sangat keren. Wadidaw, ada juga mobil truk pasir ya. Wah, sangat mantap. Widih, yang ini ada mobil balap berwarna biru. Wow, mantap. Sangat keren. Kita susun dalam keranjang ya. Widih, ada mobil polisi juga. Wow. Mantap sekali. Widih, lihat ada mobil bis berwarna merah. Wow, sangat keren ya. Kita susun dalam keranjang. Wah. Lihat ada juga mobil derek atau mobil keren ya. Wow, sangat keren. Kita susun di sini. Widih, ada mobil bis berwarna kuning. Wadidaw, kita susun juga ya. Wow, lihat. Ada mobil pemadam kebakaran. Wah, mantap sekali. Widih, yang ini mobil mixer ya. Atau mobil truk molen. Mantap. Wadidaw, ada juga mobil militer membawa roket. Wow, sangat keren. Widih, lihat ada mobil balap rally ya. Wow. Widih, mantap sekali. Lihat ada juga mobil balap berwarna silver. Wah, sangat keren sekali ya. Kita susun di sini. Widih, mantap. Lihat ada yang berwarna ungu. Widih, sepertinya ini motor cross ya, atau motor trail. Mantap. Lihat ada Ultraman. Ayo sambar kami juga. Wadidaw, sangat keren sekali. Kita susun di dalam keranjang ya. Wow. Widih, ada juga mobil Slender ya. Wah, mantap. Kita susun di sini ya. Wow. Wah, lihat ada mobil truk pasir ya. Widih, sangat besar. Kita susun di dalam keranjang juga ya. Wow. Yang ini ada mobil forklift. Widih. Brum brum. Widih, mantap. Kita susun juga ya. Wow.
Lihat, ada kereta api Thomas. Wow, berwarna biru ya. Wah, mantap. Kita susun juga di dalam keranjang ya. Widih, sangat keren. Wow, yang ini sepertinya superhero Avengers. Ini Incredible Hulk. Mantap. Kita susun juga di dalam keranjang ya. Wah, sangat keren. Wadidaw, ada MotoGP atau motor balap ya. Wah, sangat keren. Kita susun dalam keranjang juga ya. Widih, lihat ada yang besar. Wow, sepertinya ini mobil truk trailer. Wah, besar sekali ya. Kita masukkan dan kita susun juga di dalam keranjang ya. Wow. Widih, mantap. Wow, panjang sekali. Widih, yang ini sepertinya hewan rusa ya. Wow, mantap dan keren. Lihat, ada juga hewan sapi ya. Wadidaw, sapi berwarna putih. Wah, mantap. Lihat, ada pesawat terbang. Wadidaw, berwarna merah dan putih. Widih. Wow, lihat, ada superhero Avengers lagi. Sepertinya ini Spider-Man ya. Wow, sangat keren. Kita susun di sini ya. Widih. Wadidaw, ada juga hewan penguin. Sangat lucu dan sangat keren ya. Kita susun dalam keranjang ya. Widih, mantap. Ada apa lagi ini? Wow, lihat, ada mainan robot polisi. Widih, sangat keren. Wow, yang ini berwarna hijau ya. Widih, sepertinya mobil truk tangki. Wow, besar sekali ya. Mantap. Kita susun juga di dalam keranjang ya. Wah, sangat keren. Wadidaw. Widih, yang ini ada mobil truk trailer. Wow. Tidak, ini mobil truk towing. Mantap. Sedang membawa mobil balap ya. Wow, widih, keren. Kita susun juga di dalam keranjang ya. Wah. Lihat, yang ini sepertinya robot bebek astronot. Widih, sangat keren sekali ya. Wadidaw. Kita susun juga di dalam keranjang ya. Wow. Lihat, ada mobil bis Tayo. Wadidaw, berwarna biru dan sangat keren ya. Kita susun juga di dalam keranjang sini. Widih, mantap. Wow, yang terakhir ada tank baja. Sangat keren. Kita susun juga ya. Widih, mantap. Terima kasih sudah nonton ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.